Pamiarsa, panglimbakang Desa Wisata Serangan molihang peringkat ring tingkat nasional sane nudulin Dinas Pariwisata Denpasar sayan uleng mecikang kawentenan desa wisata. Napi malih rauh mangkin Denpasar sampun madue nem desa wisata sane inggih punika Desa Wisata Serangan, Desa Wisata Sanur Kaja, Desa Wisata Sanur Kauh, Desa Wisata Sanur, Desa Wisata Kesiman Kertalangu, miwah Desa Wisata Penatih. PLT Kepala Dinas Pariwisata Kota Denpasar I Gusti Ayu Laksmi Saraswati maosang, Desa Wisata Serangan sane wau molihang Jayanti ketiga nasional ngranjing dados desa wisata rintisan. Rintisan inucap selehin saking higienitas sanitasi sakadi toilet, selanturnyane kunjungan miwah panyarengan pemerintah ring desa wisata punika. Rauh mangkin, Serangan ngranjing dados master plan pembangunan Kampung Kuliner Serangan warsa 2024. Paiketan dane ngusulang 23 miliar anggen DAK pembangunan fisik. Raris konsultan perencana pacang kausulang ring APBD perubahan warsa 2024. Warsane mangkin Dispar polih wantuan CSR saking Lembaga Penjamin Simpanan utawi LPS anggen pelatihan kampung kuliner tahap awal. Selanturnyane, ring warsa 2024, tios DAK fisik, wenten DAK non fisik marupa pelatihan pengelola, Tourist Information Center miwah digital marketing. Wenten tetiga pahan sane kamargiang ring sajeroning pangupaya nglimbakang Desa Wisata Serangan, inggih punika kapertama, manajemen fisik marupa konstruksi kampung kuliner. Wenten taler manajemen SDM marupa panincapan kapasitas building, tur ketiga wenten manajemen culture sosial ring sajeroning mertenin heritage tur pesona wisata. Pamekas ring heritage, silih tunggil prasaratnyane madue wewidangan heritage sakadi ring Pura Sakenan. Sakadi kauningin, Desa Wisata Serangan polih predikat ketiga nasional antuk kategori Desa Wisata Rintisan warsa 2023. Panyobiahan inucap kawedar ring puncak program Anugerah Desa Wisata Indonesia warsa 2023 ring Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta, tanggal 27 Agustus sane lintang. Lurah Serangan, I Wayan Karma, sareng Pokdarwis Desa Wisata Serangan, I Wayan Sutarja Putra, marasa angayu bagia santukan Desa Serangan munggah tiga besar Desa Wisata Terbaik Nasional kategori Desa Wisata Rintisan. Penghargaan inucap sayan nyokong tur nuldulin manah mangda Desa Wisata Serangan embas dados destinasi wisata mendunia. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.